Ya guys, kamera jatuh. Hai teman-teman, ketemu lagi dengan saya Cila. Kali ini Cila pengen unboxing. Oh, apa ini? Aksesoris. Oh, wow. Oh. Hai teman-teman, ketemu lagi dengan saya Cila. Kali ini Cila pengen unboxing mainan ini nih teman-teman. Tadi Cila baru beli ala surprise. Bantuin Cila yuk buka apanya ya. Yuk kita buka. Mana ya? Ini aja lah. Oh, robek guys. Bolanya warna biru. Bisa ada sepatutnya lagi. Ayo ke semuanya ya. Ini sih ada satu lagi guys. Kita gunting yuk. Oh, ininya rupanya bola guys. Oh, apa ini? Aksesoris. Oh, cantik banget teman-teman. Kita buka yuk. Apa nggak mau nih korslet? Oh, ini lengkap. Ini nanti aja ya ke teman-teman, jadi kita tunggu lagi. Sebenarnya kita coba yuk. Romantis guys, sebenarnya begitu. Aduh, lengkap. Oh, wow. Jadi plastis tulisan kayak gini. Kakak ambil itu dikit. Udah aja ya, cuci tangan. Oh, sama beda. Ini warna putih, ini warna coklat. Masih ada kamera jatuh. Saya lengkap juga. Aku jangan dulu ya teman-teman, kalian tunggukan dulu ya videonya. Bentar. Jangan lupa like, comment, subscribe. Bye bye.